ambo iyo asli orang Padang, ambo caliak tarampanyo bermerek Indian. Oi mama ye jalan-jalan kata totu sehingga sabantari lasanjo kok mama ambo lai sayang kamak pono tolong sawer ditambah ke 500 saja. Musrik ada pamane. mulai gangguan siapa? makanya usia rajin disuruh upah maling alasan anda ingin membuat abah tambah panen aku tahu cenong iko harmua dengan kabaran abah mengkang engkang kupi agau kata hak-hak anak kurang tapi inyo cocok apa tambah gangguan makanya usia rajin disuruh apa maling alasan anjo ingin membuat apa tambah panen aku tahu kalau iko